Hey, you got one. Got one. ចាជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះមកសិនតារ៉ូសាទៀតបងប្អូនមកលេងសិនតារ៉ូសាព្រោះអី long weekend holiday ហើយពួកខ្ញុំបានមកដើរនៅ mall នេះបងប្អូនណានេះកន្លែងនេះថា Santa Rosa Plaza Mall បងប្អូនហើយអ្វីដែលសំខាន់ឥឡូវហ្នឹងពួកខ្ញុំបានមកកន្លែងនេះបងប្អូនកន្លែងនេះដូចថាកន្លែងគេបាញ់កាភ្លើងបងប្អូនតែនេះគេហៅថា soft air មិនមែនកាភ្លើងពិតប្រកបទេបងប្អូនដែលលក្ខណៈថាកាភ្លើងគ្រាប់កាភ្លើងជងបងប្អូនប៉ុន្តែវាដូចកាភ្លើងពិតចឹងបងប្អូននេះមានអារម្មណ៍ថាមើលដូចសង្គ្រាមអញ្ចឹងគេហៅថា Airsoft Challenge ហើយឥឡូវអ្វីដែលសំខាន់ឥឡូវ brand កាត់សាច់អូខេតម្លៃបងប្អូនតម្លៃយើងអាចបាញ់បាន50គ្រាប់បងប្អូនណា50គ្រាប់តម្លៃ$10ចាឲ្យ percent អូយ baby hold on you got it hold on បងប្អូនអានេះបងប្អូនបងប្អូនឃើញជួហ្នឹងណាបើសិនជាយើងបាញ់ដួលមកជួហ្នឹងចាយើងបានរង្វាន់អរហើយបងប្អូនតោះឥឡូវបងប្អូនចូលមើលជាមួយខ្ញុំនឹង brand ទាំងអស់គ្នាឥឡូវគាត់បាញ់ត្រូវមកក្របបាត់ហើយតោះបងប្អូនខ្ញុំនឹងថតឲ្យច្បាស់បងប្អូនមើល right go for it baby almost 50គ្រាប់បងប្អូន50គ្រាប់ចាអូយ did you get one yeah នេះបងប្អូនគាត់ត្រូវបាញ់គាត់បាញ់អាលឿងហ្នឹងខ្ញុំក៏អាចបាញ់បានបងប្អូនពួកខ្ញុំទិញមកជួរហ្នឹងបាញ់2នាក់ចាចែកគ្នាបាញ់អូយ you got one more yay អូខេបងប្អូនថាទៅច្បាស់ជាងបងប្អូន yes go wow wait do we need to get all of them Yeah. wait now it's gonna be difficult okay what happened I'm trying to hit this eye and open the other one. I can't like wink with this eye. oh Shut that eye. okay គាត់បាញ់ត្រូវច្រើនបងប្អូននៅស4ទៀតបើសិនជាបាញ់ដួល4ហ្នឹងទេតាគាត់បានរង្វាន់ហើយគាត់បានរង្វាន់ឲ្យថារង្វាន់អនុស្សាវរីយ៍អញ្ចឹងមកបងប្អូនតកតាអីជួយអញ្ចឹងវ៉ៃ almost up the one up right wait you have to say in one line right no not all of them wait excuse me did you say one line or all of them All of them. all of them oh that's a lot So you got 30 targets up there and 50 shots. Okay. Oh, okay. So you can only miss I think we can miss 20 times. huh At least you got all the big ones. Huh? អ្នកបាញ់កំភ្លើង What happened? Can't see well? I can't like close one eye. នេះបងប្អូននេះឃើញទេអានេះគេហៅថា Airsoft Challenge អានេះបាញ់ដូចពិតមែនអញ្ចឹងតាមពិតទៅពេលយើងបាញ់មិនបាញ់ពិតមែននេះយើងបាញ់អានេះឲ្យបងប្អូនបាញ់អាលឿងនេះsuper close oh Hey, you try. no you try I'll record you. no Yeah, your turn. Are you gonna win? okay ធ្ងន់ដល់បងប្អូនមិនស្រាលណាអើយ it's blurry to me where to go ơi Hey, wait how I'm gonna aim it you hit the metal. how I'm gonna aim it should I look right here You have to line this up with that. oh Like put this little thing right in here and target on that thing yeah, that and the target. oh no
Hey. So close. I cannot hold it still. My hand is shaking. So heavy, huh? So heavy. Hey, you got one. Got one. Okay. Hey. Hey, you got another one. But my hand is super shaking right now. Okay, try one more. Yeah. I cannot do it anymore. Ớt sơ men cà lắng không? Ớt sơ men cà lắng can ớt bàn. Bánh bán pi crop bông bồn ơi. Nhưng cặp lưng với thằng ngôn nọ. You the one who should I have the glasses on. That's silly. Nè bánh ớt bẹt bàn ta nè ớt bánh bẹt bàn ta. Hey, you got it. There you go. Good job. So close. Good job, baby. Anh ấy so là tôi vào bạ bánh nha, bông bồn đang tập vào bạ bánh. No more? I'll never get the tiny little ones. Yeah, it's gonna be hot. Woo. Heavy. It's heavy. There you go. How it's gonna be, and it's gonna be so hot. Oh, there you go. You got out the big one. Yeah. I can enjoy it. It's so hard to hold. The thing is, it's shaking. Yeah. Wow, That's it. that's it. Did you No win? mas. You guys want to take a picture with the guns? Sure. Yeah. Ok បងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវពួកខ្ញុំគាត់ថាពួកខ្ញុំបាញ់បានគូសំព្រោះអីទាំងអស់មាន50គ្រាប់ពួកខ្ញុំបាញ់បាន20ត្រូវអស់20អញ្ចឹងនៅសល់តែ10ពេលដែលបាញ់អត់ត្រូវអញ្ចឹងយេហេបើសិនជាខ្ញុំជាបងប្អូនខ្ញុំមានកម្លាំងផាខ្ញុំអាចបាញ់បានល្អជាងនេះប៉ុន្តែដោយសារតែខ្ញុំឥឡូវអត់តន់សូវស្រួលខ្លួនដល់ពេលត្រូវមានអារម្មណ៍ថាវាដូចរបៀបពីថាពេលនេះអញ្ចឹងបងប្អូនណាចាអូខេYou got it. How I'm hold again. Nobody on the shoulder like this, right? Yeah. How on the Or no, shoulder, up right? against your Again, shoulder. Yeah. shoulder. Okay. Good job. Chào ông Quân ngọc nè. Yeah, your turn. There is no bullet in there, is it? Right. Not Okay. loaded. Got it? Yeah. Okay, không có nói nè. Chà. Thank you so much. For sure we're gonna come back again next time. I hope. Yeah. Oh, definitely. Okay. It's really You guys have a fun. good one. Thank you. អរគុណបងប្អូនទាំងគ្នាចាឥឡូវចប់ហើយឥឡូវខ្ញុំដើរកាត់ម៉លនេះជូនបងប្អូនមើលតិចពីព្រោះអីកន្លែងនេះចានេះម៉លនៅ Santa Rosa បងប្អូនណាចាគេហៅថា Santa Rosa Plaza បងប្អូនចាមានអីបងប្អូនសប្បាយទេតា$10បាញ់លេងមកសប្បាយចាអរគុណបងប្អូនទាំងគ្នាខ្ញុំអត់ថតច្រើននេះចាហើយព្រោះអីខ្ញុំនៅអត់មានកម្លាំងដល់ឡើយបងប្អូនមានអារម្មណ៍ថានិយាយទៅវាថប់វាផុតចឹងបងប្អូនណាចឹងគាត់តែចង់ថតបាញ់ក៏ភ្លើងជ្របានបាញ់អញ្ចឹងថតជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទស្សនាលេងតិចហើយ
ជាដូចកំសាន្តមួយដែរបងប្អូនណាពេលយើងមកដល់លេងចឹងចាហើយ Brian ក៏ចូលចិត្តចឹងអរអគុណជូនបងប្អូនទាំងគ្នាសូមជម្រាបលាស្នាល្អជួបជាមួយ NG វីដេអូក្រោយទៀតណាចាអរគុណ